Dieu, viens à mon aide, Seigneur, à notre secours. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens, et mes mains pour l'offrande du soir. Seigneur, je t'appelle, vite viens à moi, écoute mon appel quand je crie vers toi. Seigneur, une garde à ma bouche et veille sur la porte de mes lèvres. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et mes mains pour l'offrande du soir. Gloire soit au Père et au Fils et gloire au Saint-Esprit pour les siècles des siècles. Que ma prière devant toi s'élève comme l'encens et mes mains pour l'offrande de ce soir. Ô Dieu qui fit jaillir de premier matin, tu fais briller dans notre nuit la connaissance de ta gloire. Tu es l'image de ton Père et la splendeur de sa beauté. Sur ton visage, ô Jésus-Christ, brille jamais du monde. Tu es toi-même la lumière qui luit au fond d'un lieu obscur. Tu es la lampe de nos pas sur une route de ténèbres. Quand nous tu es là, le soir descend, tu es splendide au cœur de toute créature. Et quand l'aurore qui s'annonce se lèvera sur l'univers, tu régneras dans la cité. Une lampe sur mes pas, ta parole, une lumière sur ma route. Une lampe sur mes pas, ta parole, une lumière sur ma route. Ta parole est la lumière de mes pas, la lampe de ma route. Je l'ai juré, je tiendrai mon serment, j'observerai tes justes décisions. J'ai vraiment trop souffert, Seigneur, fais-moi vivre selon ta parole. Accepte ton offrande, ma prière, Seigneur, apprends-moi tes décisions. À tout instant, j'expose ma vie, je n'oublie rien de ta loi. Des impies me tendent un piège, je ne
resteront mon héritage, la joie de mon cœur. Mon cœur incline à pratiquer tes commandements, c'est à jamais ma récompense. Rendons gloire au Père Tout-Puissant, à son Fils Jésus-Christ, le Seigneur. Garde-moi, Seigneur mon Dieu, toi mon seul espoir. Garde-moi, Seigneur mon Dieu, toi mon seul espoir. Garde-moi, mon Dieu, j'ai fait de toi mon refuge. J'ai dit au Seigneur, tu es mon Dieu, je n'ai pas d'autre bonheur que toi. Les idoles du pays, ces dieux que j'aimais, ne cessent d'étendre leur ravage et l'on se rue à leur suite. Je n'irai pas leur offrir le sang des sacrifices, leur nom ne viendra pas sur mes lèvres. Seigneur, mon partage et ma coupe, de toi dépend mon la part qui me revient fait mes délices, j'ai même le plus bel héritage. Je bénis le Seigneur qui me conseille, même la nuit mon cœur m'avertit. Je garde le Seigneur devant moi sans relâche, il est à ma droite, je suis. Mon cœur exulte, mon âme est en fête, ma chair elle-même repose en confiance. Tu ne peux m'abandonner à la mort, ni laisser ton ami voir la corruption. Tu m'apprends le chemin de la vie, devant ta face, débordement de joie, à ta droite, éternité de délices. Gloire au Père et au Fils et au Saint-Esprit, pour les siècles des siècles. Thank you.
s'est abaissé, Dieu l'a exalté. Il s'est abaissé, Dieu l'a exalté. Le Christ Jésus, ayant la condition de Dieu, ne retint pas jalousement le rang qu'il égalait à Dieu, mais il s'est anéanti, prenant la condition de serviteur. Il s'est abaissé, Dieu l'a exalté. Devenu semblable aux hommes, reconnu homme à son aspect, il s'est abaissé, devenant obéissant jusqu'à la mort, et la mort de la croix. Il s'est abaissé, Dieu l'a exalté. C'est pourquoi Dieu l'a exalté, il l'a doté du nom qui est au-dessus de tout nom, afin qu'au nom de Jésus tout genou fléchisse, au ciel, sur terre et aux enfers, et que toute louange longue proclame Jésus-Christ est Seigneur, à la gloire de Dieu le Père. Il s'est abaissé, Dieu l'a exalté. De la lettre de saint Paul apôtre aux Colossiens. Que Dieu notre Père vous donne la grâce et la paix. Nous rendons grâce à Dieu, le Père de notre Seigneur Jésus-Christ, en priant pour vous à tout instant. Nous avons entendu parler de votre foi dans le Christ Jésus et de l'amour que vous avez pour tous les fidèles dans l'espérance de ce qui vous attend au ciel. Vous en avez déjà reçu l'annonce par la parole de vérité, la bonne nouvelle qui est parvenue jusqu'à vous, elle qui porte du fruit et progresse dans le monde entier. Au bord du chemin, l'aveugle criait « Fils de David, prends pitié de moi !» Magnificat anima mea Dominum, et exulta me spiritus meus in Deo salutare. Respexit humilitatem ancile sue, ecce enim ex hoc beatam medicens omnes generationes, qui affecit mihi mania qui potens est, et sanctum nomen eius. Et misericordia eius a progenie in progenies timentibus eum. Fecit potentia in brachio suo, dispersit superbos mente cordi sui. Potentes de sede, et exaltavit humiles, exurientes imprevit panis, et divites dimisit in anes. Suscepit
Israel, puerum suum, recordatus misericordiae suae. Sic ut locutus est ad patres nostros, Abraham et semine eius et saecula. Gloria Patri et Filio, et Spiritui Sancto, secut erat in principio, et nunc et semper, et in saecula saeculorum. Amen. Au bord du chemin, l'aveugle criait, « Fils de David, prends pitié de moi. » À la veille du jour du Seigneur, supplions-le de regarder avec bonté ce que fut notre vie pendant la semaine. Accueillons-nous, Seigneur, en ta bonté. Accueillons-nous, Seigneur, en ta bonté. Créateur souverain, tu nous as confié le monde. Pour tout progrès, merci. Pour toute lâcheté, pardon. Accueille-nous, Seigneur, en ta bonté. Tu nous as donné des compagnons de travail. Pour les secours donnés et reçus, merci. Pour les malveillances et les jalousies, pardon. Accueille-nous, Seigneur, en ta bonté. Tu nous as donné des frères. Pour les témoignages d'affection, merci. Pour tout manque d'amour, pardon. Accueille-nous, Seigneur, en ta bonté. Tu nous as donné de rencontrer des inconnus. Pour les amitiés qui se sont nouées, merci. Pour nos indifférences, pardon. Accueille-nous, Seigneur, en ta bonté. Regarde avec bonté ceux qui sont morts de mort brutale ou dans l'isolement. Accueille-les dans le repos éternel. Accueille-nous, Seigneur, en ta bonté. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié. Que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel. Donne-nous aujourd'hui notre pain de ce jour. Pardonne-nous nos offenses, comme nous pardonnons aussi éternel et tout-puissant, augmente en nous la foi, l'espérance et la charité. Et pour que nous puissions obtenir ce que tu promets, fais-nous aimer ce que tu commandes. Par Jésus-Christ, ton Fils, notre Seigneur et notre Dieu, qui vit et règne avec toi et le Saint-Esprit, maintenant et pour les siècles des siècles. Le Seigneur soit avec vous. Et avec votre esprit. Que Dieu Tout-Puissant vous bénisse, le Père, le Fils et le Saint-Esprit. Amen. Bénissons le Seigneur.